Hello my dear students, how are you all? This is Sonia Kaushik and welcome you all on my YouTube channel. Today we will discuss one of the important topic from 11th biology, that is viruses. Alright, so whenever we heard the term viruses, nowadays as you all know, coronavirus is going on and we all are on lockdown. So virus is the most burning word of these days. So let me discuss some important points. What are viruses and what are its type? What is its components? All right. So viruses, students, as we have done that in five kingdom classification, that is the most accepted classification. Five kingdom classification, that is the most accepted classification given by R.H. Whitaker. You all know we have done that. Alright. So in five kingdom classification, these viruses have no place. No place to viruses. These viruses have no place in five kingdom that include kingdom Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia, but virus are not included in five kingdom classification. So if we talk about the structure of viruses, so they are acellular in nature, or you can say non-cellular. Alright, viruses are acellular. They not follows cell theory. Cell theory क्या कहते हैं students? According to cell theory, all living organism, whether they are unicellular or multicellular, they are made up of cells. Cell theory जो शिल्डन एंड शेमान ने दी थी, according to cell theory, सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म चाहे वो यूनिसेलुलर है या मल्टीसेलुलर है, सभी बने किससे हुए? सेल से. But these viruses are acellular, so they don't follow cell theory. So if we talk about their components, so it is made up of protein coat plus genetic material. This genetic material will be, it may be RNA or it may be DNA. DNA is mostly double stranded. This may be single stranded as well as double stranded. Alright, we will talk that which type of organism have this double stranded and all. So basically if we talk about structure of viruses, so it is made up of two part, protein coat, protein component and genetic material. ठीक है students? If we talk about the name of viruses, this name was given by पाश्चर साइंटिस्ट ने, अगर इनके पूरे नाम की बात करें, पाश्चर डीजे इवानोव्स्की, इन्होंने वायरस का नाम दिया था. वायरस actually means it is termed from venom, that is poison. So the term virus जो term आई है, ये कहाँ से आई है? The term venom से, and venom means poison, or you can say venomous means poisonous. Alright students, now we are coming to the study of viruses. Study is called virology. Study of viruses is called virology. Like study of fungi is called mycology, study of algae is called phycology. Similarly, if we talk about viruses, so study is called virology. Alright, but these viruses are important as they are regarded as connecting link between living and non-living. Students, viruses को कहा जाता है कि they are connecting link between living and non-living. Why? Because they have some characters of living and they have some characters of non-living. But one thing is main, that they cannot multiply without living cell.
जब तक इन्हें कोई लिविंग सेल नहीं मिलेगी ये मल्टीप्लाई नहीं कर पाएंगे। दैट्स वाई दिस वायरसेस आर कॉल्ड ऑब्लिगेट पैरासाइट। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ऑब्लिगेट पैरासाइट means they are not independent, they are dependent on living cells for their multiplication. Alright student, तो अगर वायरसेस को मल्टीप्लाई करना है तो दे हैव टू एंटर एनी लिविंग सेल, किसी लिविंग सेल के अंदर उन्हें एंटर करना होगा। देन दे यूज द मशीनरी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म। वायरसेस यूज द मशीनरी मतलब उनके डीएनए को हैक कर लेंगे, डीएनए आरएनए लेवल पर काम करेंगे। वायरसेस यूज द मशीनरी ऑफ द होस्ट सेल। जिस सेल को वो इन्फेक्ट कर रहे हैं उसी सेल की मशीनरी को वो यूज करेंगे, उसी के एंजाइम्स वो यूज करेंगे, तब वायरसेस जो है अपने आप को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड ऑब्लिगेट पैरासाइट। ठीक है स्टूडेंट, अब बात करते हैं कि इन्हें लिविंग और नॉन लिविंग के बीच कनेक्टिंग लिंक कहा गया है। तो इसका मतलब इसके अंदर कुछ कैरेक्टर्स लिविंग के हैं और कुछ कैरेक्टर्स non-living के। So if we talk about those characters, that what are the characters that are present in living organism? So living and non-living. Why viruses are called connecting link? Viruses are called connecting link. वायरसेस को लिविंग एंड नॉन लिविंग के बीच में कनेक्टिंग लिंक क्यों कहा जाता है? अगर हम बात करें लिविंग की तरह तो दे हैव ऑर्गेनिक कंपोनेंट्स। स्टूडेंट्स, अगर हम वायरस के प्रोटीन कवर की बात करें, आउटर कवर की बात करें, एनवेलप की बात करें, तो दैट इज मेड अप ऑफ प्रोटीन। एंड इफ वी टॉक अबाउट द जेनेटिक मटेरियल, तो वो किससे बना है? डीएनए या आरएनए से। तो अगर ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, बायोमॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, तो दैट मीन्स दे आर having properties of living organism. If we talk about they undergo mutation, they can undergo, उनके डीएनए आरएनए चेंज हो सकता है, they can undergo mutation. स्टूडेंट, इसीलिए वायरल डिजीज को कंट्रोल करना मुश्किल होता है क्योंकि देयर जेनेटिक मटेरियल इज अनस्टेबल। अगर आरएनए है तो वो तो बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल है, उसको वो म्यूटेशन करता रहेगा, जेनेटिक मटेरियल चेंज होता रहेगा। And most important thing is that no antibiotics are functional on viruses. If we have viral infection, अगर कोई viral infection होता है तो एंटीबायोटिक्स जनरली यूज नहीं की जाती बिकॉज दे डोंट हैव एनी इफेक्ट ऑन वायरसेस। तो हमें कुछ एंटीवायरल प्रोटीन्स जो है यूज करने पड़ते हैं, जैसे इंटरफेरॉन्स। वैसे अगर कोई सेल अगर इन्फेक्टेड है वायरस से तो इट विल रिलीज सम केमिकल्स टू यू कैन से टू अवेयर द सराउंडिंग सेल दैट आर कॉल्ड इंटरफेरॉन्स। तो एंटीवायरल प्रोटीन से एंटीवायरल तरीके से ही हम वायरसेस को कंट्रोल कर सकते हैं, नॉट विद द हेल्प ऑफ एंटीबायोटिक्स। सो ये कुछ कैरेक्टर्स हैं जो इसे लिविंग की तरफ इशारा कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं वायरसेस जो है लिविंग कंपोनेंट की तरह अवेलेबल है। बट इफ वी टॉक अबाउट नॉन लिविंग, तो लिविंग की तरह ना तो वायरसेस के अंदर ग्रोथ होती है स्टूडेंट्स, दे डोंट हैव एनी ग्रोथ, दे डोंट हैव एनी मेटाबॉलिज्म। मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर कुछ रिएक्शंस होते हैं दैट आर एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक रिएक्शंस। कॉम्प्लेक्स से सिंपल चीज़ें चेंज होती है या सिंपल से कॉम्प्लेक्स। लेकिन वायरसेस के अंदर कोई भी मेटाबॉलिज्म प्रोसेस नहीं देखी जाती, कोई रेस्पिरेशन इनके अंदर नहीं देखी जाती। रेस्पिरेशन इज एन इम्पॉर्टेंट प्रोसेस फॉर ऑक्सीडेशन ऑफ फूड टू रिलीज एनर्जी। तो इनके अंदर ग्रोथ, मेटाबॉलिज्म, रेस्पिरेशन कुछ भी नहीं है, कोई प्रोटोप्लाज्म नहीं है, नो प्रोटोप्लाज्म। व्हाट इज प्रोटोप्लाज्म स्टूडेंट्स? प्रोटोप्लाज्म क्या होता है? Whatever the liquid present inside the cell, whether it is cytoplasm or nucleoplasm, both are called protoplasm. तो इनके अंदर कोई प्रोटोप्लाज्म प्रेजेंट नहीं है। They cannot multiply. They cannot multiply without living cell. Multiply without living cell means they are obligate parasite. तो living cell के बिना वो खुद से multiply नहीं कर सकते, so they are regarded as non-living. We have discussed some living and non-living properties of these viruses. That's why this is called connecting link. Students, do you know some enzymes are also present in some viruses like neuraminidase. This is the first enzyme discovered from viruses.
and more enzymes are transcriptase that converts DNA into RNA, and sometimes reverse transcriptase is also present in some retroviruses, and in some viruses lysozyme is also present. So they also have some enzymes, and enzymes are only present in living organisms. So they have characters of both living and non-living. They can their protein part can be crystallized. They can be crystallized, like in case of TMV, tobacco mosaic virus, that is discovered by this Pasteur, that gives the name of viruses. So viruses can also be crystallized. So this property come under non-living properties. So इस तरीके से हम देख सकते हैं the viruses having characters of both living and non-living. Alright students, now if we are coming to its what type of reproduction they have. So we have seen that how the virus is having characters of both living and non-living. Students, as I have told you that they can also be crystallized. So this crystalline structure is given by Stanley in 1935. 1935, the crystallized structure of these viruses is given by Stanley. Alright students, so now coming to the reproduction part of these viruses, how these viruses infects a cell and how they can multiply their cells. Alright students, so as you have heard that many viruses are there that can infect plants. They are called plant viruses. Some viruses can you can say infect animals. They are called animal viruses. Similarly, there are viruses that can infect bacteria as well. So that are called bacterial viruses. So there was a scientist, Bergenic, who told that viruses can transfer through infected cell to healthy cell, or viruses can transfer, or you can say viruses can infect, cause infection from infected cell to healthy cell. One statement is also given by this scientist, that is contagium vivum fluidum. That means if the liquid or fluid from an infected cell is transferred to, or is you can say injected to a healthy cell, that healthy cell also get the disease. So these viruses are generally, you can say, communicable in nature. In case of flu, you can say, for example, common cold, that are also called flu viruses. So they are generally common, you can say, transferred through various modes, and that are communicable in nature. Alright. So now we are coming to the reproductive part. Reproduction in viruses. So they generally have two types of reproduction, that is phagic reproduction and one more is there, that is pinocytic type of reproduction. अब स्टूडेंट दोनों का मतलब क्या है? फेजिक, जो फेज में होती है. व्हाट आर फेजेस? बैक्टीरियोफेज. क्या होता है बैक्टीरियोफेज? द वायरसेस दैट इन्फेक्ट्स बैक्टीरिया. द वायरसेस दैट इन्फेक्ट्स बैक्टीरिया, इनको हम क्या कहते हैं? बैक्टीरियोफेजेस. सो फेजिक रिप्रोडक्शन मीन्स दैट इज you can say the mode of multiplication, mode of reproduction in case of bacteriophage. So it may be of two type, lytic cycle and lysogenic cycle. This is mainly followed by virulent viruses, जो वायरसेस डिजीज कॉजिंग है, पैथोजेनिक है, दे फॉलो लिटिक साइकिल.
and the viruses that are they are called they are having non-lysogenic cycle. Alright, lytic cycle is present in virulent viruses, and this lysogenic cycle, this is present in non-virulent and specifically you can say temperate viruses. Temperate viruses. Alright students, generally these bacteriophages have double strand DNA. इनका जेनेटिक मटेरियल की अगर हम बात करें, क्योंकि वायरसेस के अंदर जेनेटिक मटेरियल आरएनए डीएनए दोनों ही हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए स्पेसिफिकली प्रेजेंट इन बैक्टीरियोफेजेस. अगर हम बात करें स्ट्रक्चर की स्टूडेंट्स, सो दे मे हैव दिस phage like structure, lambda phage like structure. This is the protein capsid, or you can say head part. This is neck and this is tail. This tail is specifically important students because it helps in attachment to the host cell. For example, this is the host cell. This is the host cell. So this tail will help in attachment of the viral particle or bacteriophage to the phage particle. So अगर हम लाइटिक साइकिल की बात करें तो स्टूडेंट्स क्या होगा, लाइटिक साइकिल के अंदर ओनली द जेनेटिक मटेरियल एंटर इनसाइड, द प्रोटीन कोड रिमेन आउटसाइड. प्रोटीन कोड बाहर ही रह जाएगा, अंदर क्या एंटर करेगा, सिर्फ न्यूक्लिक एसिड. यहाँ क्रोमोसोमल डीएनए, मैंने आपको बताया था लास्ट लेक्चर में दैट बैक्टीरिया हैव सम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, दे कैन क्लीव द वायरल डीएनए को वो क्लीव भी कर सकते हैं, बट दैट रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स आर नॉट प्रेजेंट फॉर ऑल फेजेस. सो सम फेजेस आर एबल टू इन्फेक्ट द बैक्टीरिया. सो जब फेज डीएनए या आरएनए हम कहें, अभी यहाँ पे डीएनए है, डीएनए एंटर करेगा, इट विल मल्टीप्लाई इटसेल्फ, ये अपने मल्टीपल कॉपीज बनाएगा. किसका मशीनरी, किसके एंजाइम्स यूज कर रहा है, होस्ट सेल के. मल्टीपल कॉपीज बनाएगा, प्रोटीन कैप्सिड बनाएगा स्टूडेंट्स, मीन्स न्यू फेज पार्टिकल्स प्रिपेयर करेगा. एंड लास्ट में जब कॉपी नंबर या यू कहें कि सेल साइज जो है, जितना वायरसेस पार्टिकल अंदर आ सकते हैं उतना होगा, देन अल्टीमेटली दे कॉल लाइसिस ऑफ द सेल. दे विल ब्रेक द सेल वॉल एंड दे विल कम आउट, लाइसिस ऑफ होस्ट सेल. स्टूडेंट्स, जितने वायरल पार्टिकल्स होस्ट सेल मल्टीप्लाई कर सकते हैं जब तक लाइसिस ना हो, दैट इज कॉल्ड कॉपी नंबर ऑफ दैट, यू कैन से कॉपी नंबर ऑफ दैट. सो आप देखिए कि किस तरीके से वायरस ने होस्ट सेल को लाइसिस करके बाहर आ गया. दिस टाइप ऑफ लाइफ साइकिल इज कॉल्ड लिटिक लाइफ साइकिल. इसमें स्टेप्स होंगे स्टूडेंट्स. फर्स्ट स्टेप इन्फेक्शन में अगर हम लिटिक लाइफ साइकिल की बात करें तो फर्स्ट स्टेप होगा एडहेरेंस. एडहेरेंस, पहले एडहेर होगा, पहले ये अटैच होगा. सेकेंड होगा पेनिट्रेशन. पेनिट्रेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल, डीएनए या आरएनए जो भी है वो अंदर जाएगा. बेसिकली बैक्टीरियोफेज में डीएनए होता है तो दैट विल एंटर इनसाइड. एंड थर्ड स्टेप इज मल्टीप्लिकेशन. तो थ्री मेन स्टेप्स मल्टीप्लिकेशन, थ्री मेन स्टेप्स वायरल इन्फेक्शन में लिटिक लाइफ साइकिल में होंगे. बट इफ द साइकिल इज लाइसोजेनिक लाइफ साइकिल में क्या होगा स्टूडेंट, लेट मी एक्सप्लेन विद द हेल्प ऑफ डायग्राम ऑल्सो. लाइसोजेनिक के अंदर क्या होगा, whenever the phage DNA enter inside, जैसे ही phage DNA अंदर एंटर करेगा वो मल्टीप्लिकेशन करने की बजाय इसके अंदर बैक्टीरियल क्रोमोसोम के अंदर इंटीग्रेट हो जाएगा. एंड इन सर्टेन कंडीशंस इट कैन कम आउट एंड अगेन यू कैन से कन्वर्टेड इनटू लिटिक टाइप ऑफ लाइफ साइकिल. तो जब तक ये इंटीग्रेटेड रहेगा देयर विल बी नो सिम्टम्स, or you can say there will be no harm to the host cell. But whenever the certain condition come, this lysogenic phage DNA will come out and again multiply and again form new virus particle and come out with the help of lysis of cell. If we see this type of life cycle, lytic life cycle, this is seen in T4 phage. T4 type of bacteriophage, this is the example students. If we talk about lysogenic, so it is present in lambda phage. These both are type of phases. This is temperate phase. But if we talk about pinocytic, that is the uptake of liquid. Like phagocytosis is uptake of or engulfing of some solid particles
like pinocytes is liquid along with liquid particles. So pinocytosis you have heard. In pinocytosis what happens, that may be seen in like TMV, tobacco mosaic virus in case of plants, and if you see herpes virus, herpes simplex virus, or in case of you can say HIV virus, etc. So this type of viruses generally enter as a whole virus enters in the cell. But if envelope is there, that may remain outside. As we all know, in case of bacteriophages, this outer coat is protein capsid, and that is made up of small units that are called capsomers. Alright, that part can also be crystallized, that is crystallized by Stanley, we have discussed. So this is the reproduction part of viruses, how the viruses mainly multiply. Now we are coming to some examples of viruses. As you all know, there are many diseases that are caused by viruses, like common cold. Common cold, students, this is also called flu. This is caused by which virus? Rhinovirus. Rhinovirus you can say. That if we talk about AIDS, so this is caused by HIV. This is a type of retrovirus. HIV is human immunodeficiency virus. This is acquired immunodeficiency syndrome. Alright, retrovirus. Why this is called retrovirus? Very important, student. It have a special enzyme, reverse transcriptase, which can convert RNA into DNA, and that DNA integrated into host DNA. That's why this is a deadly disease. So who discovered this enzyme? Very, very important for NEET. Tiemann and Baltimore. Tiemann and Baltimore. So sometimes it is also called as Tiemann and Baltimore enzyme. It is also called as Baltimore enzyme. And student, the process in which the RNA is again converted into DNA, that process is called reverse transcription, and the enzyme responsible here is reverse. Generally viruses have transcriptase enzyme, but in retroviruses reverse transcriptase enzyme is present. Now we are coming to smallpox. That is caused by, smallpox is caused by variola virus. Alright. Many other diseases are there, like if we talk about which type of virus, if we talk about then if we talk about measles, so this is caused by measles virus. Then one more is there, German measles, important. German means you can do many examples of viral disease. German measles, this is caused by rubella virus. Alright, if we talk about mumps, so this is generally cause infection in throat. So this is called paramyxovirus. Alright, if we take example from plants, अगर हम plants से example दें, plant viruses are also there, like TMV, that is tobacco mosaic virus, students, that is discovered by Bergenic, and that cause many symptoms like curling of leaves, or you can say rolling of leaves, yellowing of leaves. Alright, so different types of symptoms you can see in case of plants from the viral infected plants. Alright, if we talk about some disease like bunchy banana disease, so there are many diseases that are caused by viruses in case of plants, animals, and in bacteria as well. So nowadays we are having a viral disease, that is COVID-19. COVID-19 means that is coronavirus disease 2019. Alright students, and why it is incurable? अभी तक incurable क्यों है? Because it have why it is called coronavirus? Corona means crown. Corona means crown. So its name corona is come from you can say
crown like disease. Alright, thank you.